Ureuëng ramal-ramal gob, ya, nyang ramal nyang makna peuramal nyan, nyan berarti bahagian daripada kahin. Ya. Ureuëng hana amphon dosa malam nisfu Sya'ban. Ureuëng nyang patéh ramalan, meunyoe geuyakin lagée ramalan nyan, lagée ramalan nyan geuyakin meunan teujadi, nyan syirik. Meugeujak-geujak bak ramalan nyan, hana yakin. Ya, beutôi kan? Na upu, ya. Nyang keu ramalan. Nyan atra nyang bintang-bintang nyan lam kitab Syamsul Ma'arifil Kubra meutuléh. Nyang atra bak teungku-teungku. Kitab Syamsul Ma'arifil Kubra. Ha, nama tu baik dah. Nyang beutôi, nyang beutôi nyan. Nyang keu ramalan. Ya. Ya. Meuseu tapatéh, yakin lagée nyan hanjeuet cit. Ya. Lagée ureuëng nyang eu bintang teuh neuk meukawen. Nyoe nyang ramé keujadian meunoe. Ya. Meunyoe lagée-lagée nyoe meunoe, nyang ka likot ramé keujadian. Ya. Tayakin lagée nyan hanjeuet. Ya. Meuseu taneuk patéh jeuet. Ya, tameuiman hanjeuet. Ya. Hai kiban patéh nyoe droe meuseu nyoe sang nyoe sithon. Ya. Nyoe nyan nan droe nyan peurumoh neusang sithon. Ya. Oi, droe Tuhan, meukawen nyoe untuk sabe, nyoe untuk sithon-thon na. Nyan tu kan. Nyan tapatéh jeuet. Hana jadi meukawen geutanyoe karena geupeugah lé ureuëng nyan kan ka tapatéh. Tapi tayakini lagée ureuëng nyan peugah, droe kuyakin ku nyan, meunyoe meukawen ngon jih jadeh sithon. Ha, nyan hanjeuet. Ya. Na ulama mengatakan, ilmu bintang nyan rupanya wajéb patéh hareuem meuiman. Ya, mana jih geutanyoe. Ya, ka geupeugah lé teungku, ya. Nyan hampa. Ya, sithon siribée tali. Ya. Tapatéh, nyang meunan ka bèk tapeujadeh. Ya, meunurot ileumèe meuteugah nyan ka bèk tapeujadeh. Hana taimani geutanyoe lagèe gobnyan peugah. Ya, nyan jeuet. Sabab keujadian jih meunyoe ureueng beutôi kalon. Ya. Meunyoe ureueng beutôi kalon nyan keujadian jih mayoritas. Ya. Imam Ghazali hana gak patéh nyan. Dan Imam Syafi'i kiban? Na lam syiar Imam Syafi'i nyan, katakan kepada ahli bintang-gemintang bahwa aku, katakan kepada para ahli nujum bahwa aku tidak percaya kepada ramalannya yang didasari oleh bintang-gemintang. Karena menurutku di sana pasti ada takdir Tuhan. Ya, syair Imam Syafi'i. Ya, ai kuat patéh ilôn. Ya, nak peugah ahli nujum, ya, ilôn han patéh. Ya, karena ilôn kuyakin na takdir Tuhan. Peue nyang ditakdirkan, ma qaddara kana, ma lam yuqaddar lam yakun. Atra nyang neutakdir lé Allah Subhanahu wa Taala nyan pasti na. Nyang hana takdir pasti tidak akan pernah na. Nah, nyang meunan ni.